Kāti nō te rangi nei i tū ai te whakataetae ki Orahi mō nā kura o Tāmaki Makaurau. I haere ake a Heta Gardiner ki te mātakitaki ko wai ka hua, ko wai ka tohu. He tākaro Māori, he wairua Māori. Kare i pēnei i te whutupōro, i te aha rānei, engari he mea nō Aotearoa tūturu, he mea nō ōku tīpuna, nō reira, koia tētahi mea e tino pā ana ki tōku ngākau. He tākaro hou te Kiorahi ki te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi, koinei tā rātou whakataetae tuatahi. Ko te pōhēhē kei raro a Hoani Waititi e putu ana ki ngā kura matatau ki te tākaro. Engari nā wai rā i matomato te kura nei, i haukerekeretia e rātou ngā toa o tēnei whakataetae i tērā tau a Hato Petera, 15 ki te rua. Korekau kupu e taea e taea te whakahua i tōku harikoa i tēnei wā. Ahakoa te tau hou tonu o tēnei whakataetae, kua kitea te tino rata a te iwi Māori, tauiwi hoki, ki tēnei tākaro. 16 ngā tīma i whakataetae i tēnei tau, ko ētahi o ngā hunga whakataetae nō tāwāhi. We now need to convert those point that we touch on the pole. Ahakoa he kēmu Māori tēnei i ngā wā o mua, he kēmu tēnei mō te katoa, nē, mō te katoa, ahakoa Māori mai, Pākehā mai. E tākaro ana ngā, ngā tangata mai i a, a, mai i a France. Wikitōria mai, hinga atu rānei, he maha ngā painga o te whakataetae nei. Ko tētahi ko te whanaungatanga ā-Māori me kī, ko tētahi atu ko te, ko te korikori o te tinana o ō tātou nei tamariki, mokopuna. Hei te ahiahi nei ka tapaina ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Heta Gardiner, Te Karere.